Sambungkan kabel ke tombol on off dan kotak baterai. Jangan lupa hilangkan bagian luar kabel atau karet dan sisakan kawat di dalamnya. Potong kardus menjadi rangka atau bentuk menjadi kipas, lalu tempelkan satu persatu. Solder terlebih dahulu agar kabel menempel. Ikat kabel ke tombol on off, lalu tempelkan tombol di kardusnya. Tempelkan baterai dan sambungkan kabelnya. Dan jangan lupa lubangi bagian bawah untuk jalur kabel ke dinamo. Tempelkan baling-baling ke dinamo. Tempelkan stiker dan kipas sudah bisa digunakan. Dan mohon maaf waktu pengumpulan kipas baling-baling beda warna karena patah.